E propósito di Hesus su segundo benida. E gran plan di redenshon lo haña su kulminashon den e segundo benida. Sin Kristu su regreso na e tera aki, su enkarnashon, su morto i su resurekshon lo no tin efekto pa nos salbashon. Kua ta un di e rasonnan básiko pa e segunda benida di Hesus? Mira Mateo dieseis, bintishete. Pasobra e Yu di hende lo bin den e gloria di su Tata huntu ku su angelnan, anto e lo rekompensá kada hende segun su obranan. Bida no ta semper hustu. En realidat, hopi bia e no ta hustu. No ta semper nos ta mira hustisia den nos sosiedat. Hende inosente ta sufri, miéntras parse ku esnan malbado ta prosperá. Hopi hende no ta risibí loke nan meresé, pero maldat i piká lo no reina pa semper. Hesus lo bini pa duna na kada un di akuerdo ku su trabou. Revelashon bintidos diesdos. Mira, mi ta bin pronto, i mi rekompensa ta ku mi, pa duna kada hende segun loke el a hasi. Esaki ta enserá ku un huisio mester tuma lugá promé ku Kristu su regreso. Ora Hesus bini, e destino di kada ser humano lo ta disidí kaba. Hesus ta duna indikashon kla di e huisio investigativo aki den e parábola di e fiesta di kasamentu. Mateo bintidos, diesun te diestres. Ma ora rei a drenta pa tira un bista riba e invitadonan, el a mira un hende einan ku no tabata tin paña di kasamentu bistí, i el a puntr'é, Amigu, ta kon bo a hasi drenta aki den sin paña di kasamentu? I e no por a kontestá un palabra. E ora ei rei a bisa e sirbidónan, Mar'é na man ku pia i tir'é den e skuridat di pafó. Den lugá ei lo tin yoramentu i mordementu riba djente. E echo ku nos ta wòrdu husgá dor di obranan no ta nifiká ku nos ta wòrdu salbá dor di nos obranan òf dor di nos mes méritonan. Salbashon ta pa medio di Dios su grasia i esaki risibí dor di fe den Hesus. Marko dieseis, dieseis, Juan unu, diesdos. Esun ku a kere i a wòrdu batisá lo ta salbá, ma esun ku no a kere lo ta kondená. Na tur esnan ku a risibié. Na nan el a duna e derecho pa bira yunan di Dios, esnan ku ta kere den su nòmber. Ku ta keda demostrá dor di nos akshonnan. Loke tin importante den e promesa di Mateo dieseis bintishete ta ku lo hasi hustisia, nos lo tin ku spera riba esaki, pasobra e ta bin. Tambe na e segunda benida, esnan ku ta drumi den Kristu lo lanta pa bida eterno. Manera nos a mira mas promé, pasobra nos sabi ku e mortonan ta drumí den e graf, promesa di e segundo benida i e resurekshon pa bida eterno ku ta sigui ta espesialmente importante pa nos. Meimei di zoyamentu bai bin di tera, meimei di brio skerpi di welek i ronká di bos, stèm di e Yu di Dios lo yama e santunan ku ta drumi. E ta wak riba graf di esnan hustu, despues hisando su mannan na shelu, e ta bisa na stèm duru, Lanta riba! Lanta riba, lanta riba, boso ku ta drumi den stòf i bin afó den tur e largura i hanchura di tera, e mortonan lo tende e stèm ei, i esnan ku a tende lo biba, i henter e tera lo resoná ku stapnan di e enorme gran armada di kada nashon, tribu i lenga. For di e kas di prizòn di morto nan ta bini, bistí ku gloria inmortal, sklamando, O morto, unda bo viktoria ta? O morto, unda bo pui ta? Un Korintionan diesinku, 55. O morto, unda bo viktoria ta? O morto, unda bo pui ta? I e santunan bibu i e santunan resusitá ta uni nan stèmnan den un gritu largu kontintu di viktoria.